Bachgen yn y môr, pennod 2. Bibi, gwaeddaf, wrth gryfangu dringo i fyny ymyl y crater roced. Gwyliau fy ffrwydron tir! Watch out for the mines! Alla i mwy gweld hi. Rhaid bod hi yn y twll nesa. Aros yn llonydd, blwyddiaf. Paid y symed cam. Please, dwi'n ymbil yn dawel ar y ffrwydron tir. Peidiwch a gadael iddi gamu arnoch chi. Dim ond 9 oed yw hi. Dyma'r tro cyntaf iddi fod yn yr anialwch. Byddwch yn garedig. Dwi'n llithro i rigol. Dyw Bibi ddim yno. Na'r bel chwaith. Ond allan nhw ddim bod wedi chwythu fyny heb i mi glywed y ffrwydrad. Anhygoel. Rhaid bod hi wedi saethu'r bel hyd yn oed yn bellach nag o'n i'n meddwl. Dwi'n siŵr na fydda David Beckham yn gallu cicio'r cyn belled â hynny. Na Gareth Bale. Ddim dros crater rocket a rigol. Dim ond mewn gêm dyrfynol cwpan falle. Dyma fi'n dringo allan o rigol ac i fyny dwy'n tywod a syllu i'r gwynt. Ac yn gweld Bibi. Mae hi lawr yn y anialwch gwastad yn redeg tuag at y bel. Bibi! Sgrechiaf. Gwyliau lle rwy ti'n rhoi dy draed! Mae'r anialwch gwastad yn mynd yr holl ffordd tu'r gorwel. Drwy lwc, dyw'r bel ddim wedi rolio cyn belled â hynny. Drwy lwc, mae tanc wedi stopio hi. Mae dad o hyd yn dweud bod yr anialwch wedi ddifetha gan yr holl rybel o'r ryfel sydd yno. Tanciau wedi gadael, awyrennau wedi cwmpo i'r ddeiar, a thryciau cario milwyr. Ond weithiau mae rwbel y ryfel yn gallu bod yn ddefnyddiol. Diolch, meddai o dan fy ngwynt, wrth y pentwr o fetel rydlyd wrth gerdded gan bwyll bach tuag at Bibi. Dwi'n crynu gan ryddhad, ond dwi'n dal i lwyddo i osod fy nhraed yn union yn olion ei thraed hi. Os gwnawn ni'n dau yr un peth ar y ffordd nôl, gallai chael hi'n adre'n ddiogel. Wrth i mi agosau ati, dwi'n clywed gwichian. Dwi'n codi fy mhen ac yn gweld rhywbeth annisgwyl. Mae barel drill y tanc yn symud. Dim ond mymryn bach tuag at Bibi. Mae hi'n stopio redeg. Mae tyflegrau'n ymosod ar fy nghalon. Wedyn, dwi'n gwenu wrth sylweddoli beth sy'n digwydd. Mae popeth yn iawn, meddaf am gwynt yn fy nwrn wrth ddod at Bibi. Pan gafodd y tanc ei adael, wnaeth nhw ddim trafferthu tynnu brec llaw, neu beth bynnag sy'n atal barelau tanc rhag symud yn y gwynt. Mae Bibi yn rythu'n gas arnau. Beth i ti'n neud fan hyn? Medd hi. Dwi ti ddim yn meddwl mod i'n digon mawr i nôl pel ar fy mhen fy hun? Dwi'n o'ch neidio yn dawel. Pan fydd teimladau Bibi wedi brifo, mae hi fel arfer yn troi'n gas. Dim hynny sydd, meddaf, a cheisio meddwl yn gyflym. Poeni am yr amser ydw i. Os na fyddi di gatre pan fydd mam yn deffro ar ôl ei napin a dad yn dod nôl, fydden nhw ddim yn gwybod ble rwy ti. Fe fydden nhw'n poeni. Na fydden, medda Bibi. Fe dewis i nodyn iddo. Nodyn? Medda fan wan. Yn dweud mod i wedi mynd... Yn dweud mod i wedi mynd i chwarae pêl-droed. Yn sydyn, mae fy llwnc yn sychach na tanc tanwydd yr hen danc rydlyd. Bibi, crawciaf, mae'n rhaid i ni fynd adre naw a rwygo'r nodyn yn ddarnau. Pam, medd Bibi yn heriol. Mae merched yn chwarae pêl-droed yn drosedd fawr. It's a crime for you to play football. Bron cymaint a bod mam a dad yn redig ysgol anghyfreithlon yn y tŷ. Os bydd y llywodraeth yn dod o hyd i'r nodyn yna, fe fydd mam a dad mewn helynt difrifol. Mewn trwbl mawr. Mae Bibi yn edrych yn drist.
Feddyliais i ddim am hynny, medd hi. Mae'n troi ac yn dechrau mynd am nôl. Gwna'n siŵr dy fod ti'n camu ar dy olion traed, meddaf wrthi. Fe a fi nôl y bel, a fe fydda i union y tu ôl i ti. Dwi'n brysio at y bel sy'n gorwedd yn erbyn un o draciau enfawr y tanc. Wrth i mi agosau, dwi'n gweld nad yw'r tanc yn rydlyd wedi'r cyfan. Mae paent cuddliw drostia i gyd. Dwi'n sylweddoli rhywbeth arall. Y sŵn curo yna. Yr un sy'n swnio fel y gwynt yn dirgrynu'r platiau arfog. Nid y gwynt yw'r sŵn, ond ingen, y tanc, yn chwyrnu. Dwi'n rewi. Mae fy ymenydd yn crybachu mewn ofn. Nid wedi cael ei adael mae'r tanc, ond wedi cael ei parcio. Dwi'n syllu i fyny arno, gan wneud fy ngwr y glas i weld pa fath o farciau sydd arno. Rai America neu Rwsia, neu Brydain neu Iran. Nid bod llawer o wahaniaeth. Allai ddim cofio pwy sydd ar ein ochr ni eleni beth bynnag. Pan oeddwn ni'n fach ac yn arfer chwarae tanciau, gyda chasydd bomiau llaw gwag, fe fyddwn ni bob amser yn peintio tanciau da yn lliwiau llachar, a'r tanciau drwg yn lliwiau pŵl. Pam na allai byddynoedd wneud hynny? Mae'r tanc yn rhoi sgitwad sydyn ac yn chwyrnu'n uchel. Mae'r metal yn rhoi sgrech erchill, a mae'r farel gwn enfawr yn symud o gwmpas yn araf, nes bod un anelu yn syth ata i. Mae fy nhi mewn yn troi yn iogwrt. Dwi eisiau cloddio twll a chuddio, ond dwi'n gwybod bod gan y tanciau dyfeisiau isgoch infrared sy'n chwilio am res mwyn dod o hyd i ffowduriaid. Ar eiliad hon, mae fy ngheseiliau fel ffwrn. Red! Gwyddaf dros fy ysgwydd at Bibi. Efallai na fydd y tanc yn ein seithi ni. Efallai bod y milwyr yn y tanc wedi cael llon bol ar gael ei gwasgu tu mewn iddo a bod ychydig o wynt ar un ohonyn nhw. Mae'n bosibl, ond dyw fy nghoesau ddim yn credu hynny. Maen nhw'n crynu cymaint fel na allaf redeg hyd yn oed. Pwng! Beth oedd hwnna? Pwng! Mae carreg yn sbwncio oddi ar y tanc. Dwi'n troi'n gyflym. Mae Bibi a'i llyged yn fawr gan ddicter yn taflu carreg arall. Talpiau meddwl o gaca camel, gweiddi ar y tanc. Rowch ein pel nôl i mi.